Үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Елена Волкова Тааттаҕа социальнай контракт көмөтүн туһаммыт урбаанньыттары кытта көрүстэ. Сиһилии Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Анна Попова үс сыллааҕыта сөбүлүүр дьарыгын сайыннараары социальнай контракт түһэрсибит. Көмө харчытынан сибэккилэригэр витрина-холодильник, атыытын уурар полкалары атыыласпыт. Министр Елена Волкова элбэх оҕолоох ийэ инникитин өссө хаҥатынар баҕалааҕын хайгыы бэлиэтээтэ. Основной мине сылым тугум диэн сибэкки булла ди букет, композиция, инди курдук. Оннуттан быыһыгар шариктардаахпын, выпуска сөптөөх малардаахпын. Министр салгыы кэккэлэһэ турар Геннадий Саватеев көлүөһэни абырахтыыр сыаҕын үлэтин билистэ. Маннык ыраас, тупсаҕайдык оҥоһуллубут сыах сонун көстүү буоларын бэлиэтээтэ. Хаас ылбытым. Онно үллээбитим оттон аҕыйах бириэмэ буолла. Клиеннэрим оттон аргаайдык үөрэнэн иһэллэр, кэлэллэр оттон иһин элбээн эрэр. Оннук курдук онно күүс-көмө түтүөр наһаа үчүгэй сана соцконтракт диэн. Салгыы эмиэ социальнай контракт көмөтүнэн кафе үлэлэтэр Туяра Винокурованы көрүстэ. Эдэр предприниматель контракт харчытынан кафе тэрилин тээбиринин, иһитин-хомуоһун ылыммыт. В Татинском районе социальный контракт развивается. Вот все те примеры, которые сегодня нам показали, они очень успешные. Они имеют доходы. Это в основном многодетные семьи. Семьи обратились в свое время, получили помощь и сегодня имеют крепкое свое дело. Это очень здорово. Приглашаем всех, кто сейчас только думает о том, чем ему заняться, возможно. Может быть, он ищет работу. Пожалуйста, обращайтесь в Управление социальной защиты. Бу курдук социальный контракт саҥа саҕалыыр дьоҥҥо улахан көмө-тирэх буолар. Ил Дархан Айсен Николаев бу көмөнү аҕам саастаахтар эмиэ туһаналларыгар сорудахтаабыт. Онон саҥа программа оҥоһуллан кэлэр кэмҥэ олоххо киирэрэ күүтүллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.